Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ia lava le tua. Hallelujah. Mo lunga lava vingo le tua le nei fo ia uli. Vi ia le tua. Ia. Sauni te whalongolongo le upu whawina le tua. Pai mai. Pe fea ona whaolaina lauanganga. Alo maia. How my son to fall. Come on. Oh, say yes, Wana oil Italio, mana
pose suyai Lola tuai fia vese hea se io utaule tawa ale mamalea oia te mapuai painata e angi mai matangi mafa o mana o nana o lautata halo awale pai alo loto alo fina ngalo o tu imana uole tino ole lalo langi oye pa atu sinai loto le matalasi Tele fia fiana ai non tele imawai na lava se oli ilo une yanganga do wai ya ifa amalama lama oh yeah ya ifa kula mai une mata Mama umaya umalea nasala Yesu la umataifa oh mama nai na umaiselo tupose suyai Lola natuai pia vese Io utaule tau ale mamalea Oia te mapuai whaingata ha ha E angi mai matangi mawha O mana o mana o lautata halo Hallelujah, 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 Jesus. Ia lava le atua, le mātango fia le nei foi, pese o tātou whalongolongo ai whai mai lava upo le pese na, ia, Yesu lo umatai, faa fofonga mai, ia o le pese na se tasi fo i uso ia tau. Le uso fo ina ia tau na ia le sunga ia feta a whakasi ia o ia na ona le pese fa mai lan tala tangata ia tau o se woma mai ia tau ia sau e uso na la tu whalongolongo o le pese na tu sia ne tangata le matango fia ia o le au tu fo le na o le au talu wantua ia pese atu iai le nei pese e pese nga iai i lau tala noa le lau tala noa tu al taimi nei vi ia lava le atua fai mai la ia le pese le na umatu Yesu lo matai whaafofonga mai o au neo stangata sala o toe fo i mai e vi ia lava le atua le nei fo i tūla o le amataina le tātou share fo le nei tūla o la whaapea ona o tala noa i se e titi ese mata upo te fita noa ina ia haun tātou no fo malama lama le lei ile pole ale me wata ua ole faola ina le anganga ia lava le tua la fai tanto talo ona mata le tanto por kalama le nei fo ia fiaf ia lava ole tua ua tau fo ima mono me lava le vi inga ia te ole tua tau wa o lava ole tua soifua o ole tua ma le vau e ole fa vau lo alofa e tu mau pe yu matu tangata le tua e wi lava na feliuli wa il tangata le tua I fai nga filinga o matu ye nei ile
I lo mātou i le tele o lo whaapeo na whaia pele whiriwhiri o le tangata i le lei po le leanga le atua. Ai pe ta i lo e sila alofa mai le tangata. O lo lava fina ngalo ia wha o la ina le anganga o le tangata le atua. Ta maa o le mefo lea ua tele i tangata e whaileanga sala. Ona o le malamalama o le tangata e winga le tino a toa ma le anganga. Ai whetalai le antuala le o laua fionga whaawina. Fai mai o lo esa ili mai le tapua i le anganga. Lona winga le o le tino o lo esa ili mai. Lo esa ili mai fa mai o ilanto o e tapua i antu i ante o e ile anganga ma le wha maoni. Father God, I pray, Lord God. I need your Holy Spirit, Lord God. Need your Holy Spirit to lead this subject, Lord God. I'm going to explain and I'm going to teach, Lord God, right now. Like I say, Lord God, I always say this, I cannot do anything without you. I need you, Holy Spirit. O oele na whaia o ngā sili, o le whaia o ngā e pito sili ona e loa ina mea uma le ano o le fatu ma le manatu ma le langona le whamatalanga o upu o ina ia whaapeo na malama i mātou langa o ona le upu le antua ta mau wala ulau fio ia whaapeo na whaatu mau mai loa nganga pa ia lungo mātou tangata i mātou malama o le upu moni lava le antua wha mai lava Yesua o ia lungo le sa taulo mai lava ia lo walo Yesu Keriso lo tamae fa mangalo i lantou ona o le malamalama o lantou le malamalama o lantou fai ai nei tūlanga o fasiotia o ia ma tūlanga fa pena fa asa tauroina fa pe fo le nei fo ia fiafi le tua ia fa malamalama i lo nu tama malamalama le tangata tasi le vai ngale tua fa pe fo i ona talia le tangata ia Yesu e fai mali ima fa ole lona olanga ona ole malamalama tele fo ilea ole tele o upu e fela fo ima le ma upu masoa e la fo e tangata e lunga le online la tama ona ole le malamalama o wala au lau fio fa malamalama mai o ele tua fa malamalama mai nganga pa ia fa tasi mai fa manuia le amataina se olon fai wina fo ile vi inga mal fa e tanga i lau fio ya ina se nganga molo malo le tua lo lava finangalo ia faola ina le tangata ia aua lama ne ifano se tasi e faatu atua ia ante oe ia faola ina le atua fa ia ne talo e wala ia Yesu le matu wali faola amene ma amene ia o ia lava le atua ia o taukatea tukua onga la o tua auna monisi fo ila tu tele o loa ia o lo ngoa na ia talo e fo ila o le telefoni sel malusio tatu tunu o lo ofisili mai fo ilo ngoa ma ia wa o le afasamo ia lo tamao le tu valu lo tinao samo ia le ia o la no fa naula isi i upor samo ia sio macho nu na ele se fo ole ele me fa na vesea lo nei tangata i sesi lava pe fai mais tangata wa o le tunu le ai ele wa o se atunu I'm Samo blood o le tama Samo moni vi ia la vale tua fa tai le tua lo le mano na lofa e te tonunga o lo manuia o to uma le lofa malanga leo le tua i sunga fa fa ngainga mo la to faltua fa tai le tua la to ngalwenga o lo fola ina pele upo le tua i lunga le online ngata fo ile o so se taimi lava fo i o sauninga ia so sa te tas vi ia lava le tua fa tai taua pena fa yatu le ngata nau nisi fo i la tolo fola le upo le tua ala i pesenga i lunga YouTube ia mese fo i lunga o penga ta fa ilangi ia mese fo fola le upo fola le tua fa malo taua pena fa yatu le fa ngofie ona le lalo langi lo tanto yai o se lalo langi o filifilinga o se lalo langi o lo fai ai filifilinga le tangata o na fe mai lava tuspa ia e fai lava tanto ngalwenga lo no winga tanto ngalwenga ta ule upo le tua ele mai fai fe au ti a kono a oao apostolo fa evangelia o le ale tuenga tangata lo ele tofi au ane ngalo ya te o fola ya te au nei ele suia tanto tangata tulo
lalu winga namia ele fa pe ala la unga ta tole upu pe vatu ta tole upu le tu ona fa pele suie o na ma me foi na le tele na o tangata ua fa se sei na tangata e fai mai la tu wa ulena o mai le ngole ile me vai tanto o ulo fa la ina ia mele o ulo fa la ina ia ia le lila o siak o ulo fa la ina le finele o ulena wa a mana tua a wana ngalo ia te ole upu fa wina le tua fai mai la mal tuspa ia le tala na le tua na fai a Israelu fa longo le mai o to oi to tele ma fo yo to loto oi na ma tuale ma losi ia te to te maua mai mea ma vai tanto ia lona winga everything is belong to God pena lena to tele la son na fia o fale ia tanto te no foi ma me o manei o le atua e ona li o fola le upu fola le upu le te amatua e moni la ma le upu o le tusa o le te fa ngai lo tangata ma nei o le upu le atua o ia lava e ona le upu lona winga fai mai ali ia tasi o pesenga na tatu te fa longo ai e mai a te ia e toe fo ia te ia lona winga atu le situ I'm nothing. Wanga o se nga o tau katea ngi wanga o se kingi ho le atu lo. Na sila mai. Ya wanga o stangata fa tau wa male valea male le ai male le nga. O fa nga ina lo ne le atu fa tai le atu ya ele ngata ya te wa o e fo na ka ko uma ngi. Mena fa tola tala. Telefona o tangata na fa mai fole le fasanga kau me te urunga online tulanga fa pena ile tulanga le poto me ta mai o onga ma tulanga fa pena ele ai no fa tia te oi ta o te alu o te fa moe ile nganga o le atua o ia na langa o ia lai fa ia langa duenga fa mai Yesu mana ia le rupun fa Yesu lan o so yo to o ta watu lo ia lo finangalo ta watu le tala mai yo to watu ta watu o le aso o te tuina atu ia te o tau upu, we mai, yo tau ngutu, yo tau loto tau te atau te tala atu wai, lona winga. Ele o e ma, o le whaiela ngā ruenga. Mea whenganga koe leo so aku leo so ya Yesu. Ma Yesu not me. My Father is in me. He is the one to the work. Me vai. O le atu le whaiela ngā ruenga. Ya mea na whatula utala. Le fala o sawil taimi nei o le a mata tatu mata upu ele umia o le au oto atu lava na o le main point ina ia mala mai o e mau po le a kong wale winga o le mele ali o le whaola inga mo le whaola ina o le anganga o le mena o le tu fesila te alo tangata o su e tangata langa me o le anganga ali langa me o le whaola ina o le anganga hallelujah ia lava le atu al taimi nei ia te oela tuspa ia lea la tatu amata pena fa atu o te tau tala mai le tuspa ia e fo te tonunga fa pe maka ko lo folfola ai pena fa atu ese lo tatu wo I luma le tua ese foi la sa ili la tua ese lava tangata ia malana ia ai tatu te fa moe I le nganga pa ia le tua o le faia o nga sili le ai te ola tuspa ia mau mai lo nofo fa mole ngata na tango o mi le patsen na ila lo mai tango share atu tanto por kalama na ya wana misi pe fa ali ona fa ola ina oe pe fa ona fa ola ina wa le upana le faiso e mana o mia le fa ola ina o lo wanganga ata to watu la le upule wata ua o le tino maleanganga e ele se senga mai tau mai e te sila mai atea o tau katea, leo te no fuatu. O le ola le atua leo te olai. Te vai me foi la tatu I lima, o folinga, o ofu tatu uma, o le tino, na te vai me o le tino. A fe mela I le tuspaia I, o le tino maleanganga, mea kongua na, o le untusa I le laulangi le tatu, o lea ua tatu whiawhia I le laulangi nei, o te tonu o lo wanganga le na, mai tau mai, lala winga na mea ana fa le kai mea lu esele nganga ma oe o le menga le ngai ola
ya mea na lea lai ona ea mai mingoi lal mea lai tupu o lea nganga o lea tua lai ya ke oe mai kau mele mea nga o lea nganga o oe o lea nganga o ha o lea nganga lai mai tau mai o sa ke mai o le tino le ke mai o le tino o te tonu ya te oe le tau tala tuspa i o lo wanganga na e mana o mia le faa o laina a ku se situ mea tonu na ua kele tangata ua pau uileanga sala malato faia pea le mea ia langa sala e fati nga ile atua ma fati nga ile nga pa i le atua esa langa ole taua le e tatou e faa le nganga e le farkingo lala winga na mea man kufa tatou le kaua fo le fai Iraq ma kaua le fai Rusia ole kaua nga kaua la langi nga pio le fi kaua le fi tau le seri ma le seri or kaua nga e tino ale mele fa mai tu spa i or tau le nga ole tu se spiritual mele tau tala tu ole nga o oena me foi nga o malala tami e o mele oki mai e alu lo tino le no foi le nga tu tonu e alu lo tino kangu pala le tino ai alu le nga i fea alu le atua you get it mau mai ya palalo tino ele le fa matunga mau le fa mai yesu tunga mau nga oivi ma mangola yai ma mele nga umala ku nga mau wole so wa la me tupu wa lu wa nga ifea la yadu ile tu lo wa nga mai tau mele mena la vatuni mau e fa mau ni ai mai ole nga la na le o lai langa pena fa ya tu le kemi se le nga ma oe o ki ka ku elo mai ma ko ke mi le tal no tu ke mi ki oki ai wa la no tu pol ese manga vale tu wa lu ese le nganga mo mai si ye elo ele oki se nganga mai tau male mena tu sala ole melo tala no tu ina ia e malama lama lele ile tu langa tonu lava le ole fa ola ina lo wanganga ole me fa na le nga fa ya inga le tau o fa ya nei ona ole telo tangata ele o malama la tau ile tau le fai nei me ka kulinga ki Apollo langa ona ela ina fai ina le telo tangata ona o sa kangi ele o setino mai ka mai ongo sa tani is a spirit you got it we mo ko fa longo mai tato ela ina fai ina le ile telo tangata le tau le o fai la langi nei le o fe ka wa ya le o le ka ke va ai e ma fua mai ongo le tele o le tau lai fai le kingo o le mea leva ai e koe maka iai fa mai sole o le anga rakala vai o le mai menga le ngoso le ika oso ma fua mai lea langa ele o fa o la ina le nganga le tonu le ki kala ngoi langa o leva ai mo le kauanga le fai le kilo ku le kaua le fai ai fa me just pa ia le lo sa le kala tia lima mata o se fulma le ono e fa pea o te fai yatu ya te otou yo to sava vali la le nganga ona le faia le o tau tu na nau le tino o ko fa ukala ie menga le o kiele mea dale winga na mea ta kotea usale mea konga le faia ka kala sala langa asea langa ele o malama lama le telo tangata pula le meo le nganga nga pa ole mea fa pe we nga oi ya lawo ave o loka fa pe o nga mau o le kelo kala loka fa pui na fa pe o nga oi o le nga sala na o ke ka waku ya ki o lo tamalo tinalo uso malo tu fine e fai ngata tele na malama lama o tangata ona o le tau lo fai nei e fa le nganga i le fa tino mai la o fa mai yesu e i fa mai ya auto le o tau mele kalatia e lima fuma le ono o le mea konga le mafu ono le sava vali o tangata i le nganga o le nganga pena fa tu sa mena le ala ina fa mai fo ia tu spa ia o e tapua i le atua, e tapua i le anganga ma le wha maoni. Fa mai la, o lo sa ili mai le atua. Ale manino i. Ea, o lo sa ili mai le atua i e tapua i le anganga ma le wha maoni. Bawai, e le o sa ili ma le kingo. Le tino le tala ne te sila mai. Le sila mai. E o sa ili mai le kua le kingo, o le sa ili mai le atua le anganga. I le anganga lea, bai, i le spirit. Mai tau mai, spirit, i le spirit. Mai tau mai, mea kongwanga whaktua lau tala. O le mela o mafua e lale kele nga ua se telo tangata ma ua nga sala ile telo tangata ona
o la wo umana fa ofu la we le nganga wo fa ofu ina le tino pela o le sisi le wa ele ngo wola o le nganga ona o le nganga o le ola le tu o ke ola a fa mala tala le tua pi fa mai fa ke ola mai so fu la langi e te tau na sa va valika ko la le nganga a sea langa o le tau lo fa nei ele fa le tino ai fa le nganga o lo mai le nta tu fa longo mai i le la ko la ukasi kwa o te fai atu ia te otou, i otou sava vali la le nganga. Fa mai la, a fa apela sava vali ka ko le nganga. O na sauele malitali na nei i le fai upo na kalatia limas fuma leono. O na le fai ale otou o tu na nau le tino. Menga le len kuinga ngau le kingo. Na kuinga ngau manga o kule me lenga o kale la soa ngafi. I le talatua ngafi. Tu na nau le lust of the flesh, lust of the eyes, ma le pride of life, mo le fa li vale. La me mafua mengi me uma. La nga foi olai ele o longa na faola ina le nganga. O no mai. Me nga fakola ukala le kai me la wal wako kong. Ina ia langa mele tonu e ao na faola ina. La nga foi pena foi atu ale faola inga lo nganga. E oki e ngale me nga mo ia. E ke vai fala so se me foi or kingoa. E sa voi fa makalanga ke va ko kingoa. Ele o longa vai ke lo isi tangata e nga fa kala ngoa mai ma e kasiale me la ta o me la nganga ya ta o olea fa mai ma kola te discerning spirit what tu ina mai le tua a mai le tua longa poko mala ka mai kasiala va tangata ke lo lisi me alo fa na wo fo ina mai le tua ta e kasiala va tangata le kala ngoa mai ma le kangaka o le tangata o le nganga ma le tangata o tino o lo mai o mo na me alo fa fo ia pena fa ya tu ele te tonu na ve fa pena ta tu o le mau te lo ta tu tasina me alo fa ta ua o le mo le kasio vai a se langa e pengo fa ya sa le nganga o le tu ai ese ta tu o le tu le melana le wa mala mai tau mai o a tu le si ku o oyo na o se tingi ta tu na o se tingi wa mai lo le ola le tu le wa ola e fa mai la le tu fa mai ia o to fa le nganga langa a to le sava vali la nganga me a te aku le siku me nga le pa uso o ka ku lang sala asa ale mai ngwa ila lenta wat a to sava vali la nganga ona le faia le o to tu na urtino me le o kiele me lu waku a fulele la ko fa ngo fie nga pa u lang sala pa u la ko le me fa nga le faia inga a me fa nga ke vai ele se lo ko on sai ele se me se ngo forle la lo ma fo fa pe se me vi ia le tu le mela la fai pele benga fa tu ia lang la sa ili mai le tu ia tampo ile nganga mai le nganga longo binga so se me ta te fai whatever you think you do down here in this world you have to do in spirit of God vai it's a tona fai le ile nganga o le tu sa lango le nganga o le tu o na e ko ngiki e ka ko ye because wa yang fa pela o le tu fa se kingo ya akong sa sile pa o yo ka ko fa le nganga ka ko fa le kingo lango le tu o le kingo ale ai the word of God is true fa mai atu spa ia o le tua o le nganga lava ia o eta pua ia te ia eta pua ile nganga vai whatever you do in this world do from your heart vai see e ke faia mai la so se me tu tonu lo loto e ke faia mal fa maongi la so se me la nga luenga po fel po le ase me ke faia e ke faia vai te fa ne e atu ile atu la me nga faia sa e maua lo tawi ko e maua lunga ile vi inga ole atu saula tatu fa mala tala tu spaia i ia la utu la wo tu sia tu lunga fa mole tango share atu share et tauna mala malama tangata ile upulea o le fa ola ina ole nga fa mantala tu spaia fa pe fea ona fa ola ina o lo wanga ma tu fa tatu ia le tala fole ya Paulo Masila ne la o tu la wili ile o Paulo Masila e mantu fo ile nga loka fa pui tala masangi au o lo fa tatu ona fa matala ne mal mai e te lole me fa ola ina lo wanga mai tangle mai mele hallelujah Jesus ia la vale tua maua lunga la vale vi ingole tua e te lole me fa ola ina lo wanga o lo ngutu lea mai tau mai o lo ngutu lea lo tau tino ia de tu spa ia I fa mai ia le Roma na matau pes fudu o lo foi poiva e o le fudu e fa pea fai e te tau tino lo ngutu mai le ngutu lea tu lo mai fai te tau tino lo ngutu lea li o Yesu matali tonu I lo loto ea fa mai tau tino
Ma yo le mele manga ole tua e ke ka kingo aku yanga ia. Na la nga me ole ka kingo tusta. Na foi sabe se mata o chile si ma ole fa mai. You have to e ke ka onga e tala noa tu ile tua. Wa vai ka ko ye. Tali ton vai. A fai te tau tino atu ile ali o Yesu ma tali ton i lo loto. Ua toe. We ua toe fa tu wina mai o ia le atua na ye woti. Fai mele kuspa ia e faa ola ina ai oe. Vai. Vai laka koye. Vai se fakua. Vai se tino mas fakua. Tatu ya pa fisi de manhã que tá com teu vai o que ele vai vai fisi de vai ele cu o que ele vai ser cu o eu mal que mi o que ele lob o que ele vai ser cu ale foi muito spai feito tau tino lo mutu vai ka tingo lo muku le o Yesu matali tonu la mela lenga sa o Yesu e maliu mato tu foi mai la tu spai kali kongu ele menga foi mai ke kali kongu o lo ma fo a como lo loko a kola nga kali kongu le menga sa o Yesu maliu mato fa tu manu malo le a ma lo si o le tua foi mai la tu spai e fa ola ina ai oe vai la ne kupu le nganga le oe bo faola ina lo tangata vai o le faola ina oe ele o se me foi fampe que vai se me faz kingo o le faola ina o tu so lo wanganga mai o faola ina lo wanganga langa o kokongu i ngai o te tala tu spa ia sili ona leo ina lo loto leo ina me uma esa langa tupu malambi o vai o kokongu o lo wanganga your spirit on menga life me tala tu spa mai le tu I will dwell in you o ke ngofo o kokongu ya oe me não faz sei na telo tangata wa makua yo e tangata e fau fale foi mai ala ko le la tatu o tu le lotom tau foi mai o kelo me fai kelo o me fai e fa ola ngai oe mai mo ven kal ko nga fa pe foi mai o kelo me o saunga mea o me ngei o le male la tatu wa tu ya le lotom matau o nga fa pe la e fa ola ngai au sole la mangingo la fionga fa wina le tu fa mai na tatu tala le lo ta ua mai le ngalwenga fulu male ono fai po tolsu matasi o tolsu malfa fai mai la o fa ampea ona loka ia Paulo Masila la loka fai pui la me ku purga kale lensa we leo la wo moe wa i moe le ka ia fai ngauka ko lo tala fai mai wo fa pela onga saule onga lulu winga fole na wa saule tuela vea ia la wringe fai mai la tala tu spa ia ua makala umaya ia pangota po kanga ka umangi ko ngol fale nga o ro la sio va nga la ku malisiku wa hala tanga tane wala ka ka wa vai wo so la uma panka o fala ia o na le tua o la men tatu fa no longo la na te lo tal fai mai la tu spa ia onga mai le onga tango lo tanga tale ile ngai kulo le ngai ia le kai le por ka leo fa pui langa e ala ina tango ile ngai fio a kuinga ia ole a pule no ngola langa ole aso le so oi ole a vela wodi ia fa sala ole o ka kusa akule si ku ole nga loka a wale si aso la fa sala fa mala maka ole ai mangis ole mangis so la wo fa ku makala uma me tango lo tanga tale le ngai fio ole a pule no la falango mai la tatou e on ka ina i mala tatou le winga o le faola ina lo wanganga fa mai no tala tu spa ia o nga kango lo tanga tele ngai fio la kuyenga ia ai vala au ma tu lo longo winga inga ku si ku pong sa fo le la wudi ia o sila ma ia la wudi o sila ma Paulo Masila wala au ko lo ma Paulo ye au e ke fai o se mele anga i oi le ale ye mama ko i o fola wudi ia so sola le ma ke umai fa mal tu spa ia fa tawita tu tala na ni fa peo se tala fasili no o le fa makala sa o kola o mele tala no atu o le sa ma tu no tu spa ia ele o se si akusi ile ngalu wenga sfulu ono tolu sumaltasi o tolu sumal fa mai o fa ya tu la o nga saula ka le fa menga saula ka le o mo keke ka mo fa pa ui vai o Paulo Masila fa tawita tu ia manino le
ua whapau lalo vai o Paulo Masila. A whai mai la, o ngā ole I whafu. Ua whai atu lo male ai oia tangata la nei. Whai mai, au nā le atua, o le ase mea o ke whaia o ke ola ai. Ea, le ase mea o ke whaia, Paulo Masila, le ase mea o ke whaia. Langa lau, Paulo mela wa ia, o le lau le hoki, ase a ngāra oso, kusa lau makala mawhai pui. Pai mai lo matangata o le atua, tala tangata o Paulo, whai mai lawa le whai puna tolsu matasi, ua whai atu I la ua, I nā wha tua ia I le alii o Yesu ke riso, e ola ai oe malou aina. Se le manga ia, Nā mea kupu. O lai oe malou aina. Whalong mai la tatu iei. Tolsu malua, o nā la tau talatu le I la fionga le li I a te ia vai lawa witness ela uli o wakala iei. Mai la tau uma maua la tau o I lo la tau fale. Mai, lawa ave le fale. Mai kau mai. O lai whai ngai o inga uma I ala sila le lea kua le mele. Ke longa me ngalinga kupu mele. Wai loe le atua o le aso leo la whaola ina I le ainga lea. O lea, whaola ina lea, mele leo kalungo ke au lea nganga I whaola ina. Mai tau mali mele leo kalungo. Whai mai wana au mai fo ia te I la ua lea, I le tu po ma mulu I o la ta, o na papatiso ina loa lea, o ia malona ainga uma, ua ave ina fo ia te I la ua, I lona fale malau lau matu mea ai, ua oli o ia malona ainga, ua faa tua I le atua. Sa mola watu nupele, o kokongu, mai tau malimena, lai mela ua whai el ne tangata, ua faa tua, lai le winga upu faa tua, alen whai ia auna le tua Paulo Masila. Ina faa tua ia oi le li o Yesu, e ola ai oe malo ai, o le fisili, a whapela le whai mai a whapea wa o le kai o le whai pui. Paulo, o ai ngā kakai ngoia Yesu, wa o le fisili ngā, o le mela o ai ngā kanga, a whawhenga whai ngā mele whakokua, a ngā tau mai le e peru muamua, mai, o le kalikongu, le mea tono na whatua au talea oe, ke lon me whaola ina loa nganga, o lo tali tonu e mga o mea tātou tali tonu, kalikongu ya Yesu, na thio mai Yesu e maliu mato e tu manu malo, wa malitus pa ia, wa tu wina ako koa kwe ia le atua ia I lonkama, ia I le pule ato toa I le langi, ma le laro langi. Aku le siku, lawa ia Yesu le ola e whaavavau. O Yesu e whaaola ina ilo wanganga. Upumonia. E lau se upu pelo la tal no atu. O le upumonia le atua le kaimi, le masengianga o se nunga le online. Mai, e tele o tangata na ona I loa o le tuspa ia ma le kenese e kau le whaalinga. Ai le whaola ina le anganga. Ma tua fo lean o tala no atu taimi oiluma. E ese lo I loa, ese lo talia ina. Mai kau mai mena, e ese lo I loa le mafu fau, e ese lo talia ina o le whaola tanga. Menga le ina whaola ina lo wanga, langa le keime whaola ina lo wanganga, le keime ngā ea, o la neo tupu wa sau e le nganga o le atua, ma ua nofo e le nganga o le atua I ate oe. Ane mai ingo I, whai mai la matala tuspa ia wakwa fia tangata. La neo kupu o na whaatina o lo leo skepu ia o le whaola tanga. La skepu o le whaola tanga, papatiso ina. Ila suafa o Yesu mo le whaamanga lo ina o angasala. Mai vai kako iei, come on. Nala winga na mea, mai vai selmanga ia kalikongu ya Yesu na maliu mato e tu manu malo. Fai mai lo tuspa ia o le whaatinonga na o tangata ua tali tonu, ma wha ewi lava ele I ya Yesu, a ua kalikongu tangata le lana tupu. Le anka ko vai I fasfai upu le tosu malfa, I le ngaluenga na e sfuma le ono tolu fa, ua faa o la ina le ainga. Sele manga ia, upu ngaluenga na upu fatu tua. Mai whamaitus pa ia e peru mua, e peru mtau pa sutasi fo mua, o le fatu tua, o le wha moe I mea ua, whamai o le wha lango I mea ua e wha moe I ai, o lou mauti noa o mea e leo vaia. Mai vai. Sele manga ia upua, manga ia upua lea tua, ea? O le fatu tua, o lo wha lango I mea ua e wha moe I ai, o lou mauti noa o mea leo vaia. Ai fasili manga we vai le kua le ai o ke lo va. Au lo fa kua. E fula ia e ofisile o vai le tu fa mai o le ai.
ai ke longa menga le ngai ke fa ku lango le menga le manga ole tua e fa tua tanto mele over aya ta ku le si tu because why God is a spirit ole me fa ngale nga utal no tola matanga wa tele tangata wa wa fa lai ma wa pa u ma fa apiona fa le ton wele tau o lo fa langa ele o lo tangata o lo ta e te lo e o ma o lo ka ko kau o lo ele lo out to wele si tu. If you don't know, you are in the battle, I mean a spiritual battle, you are loser. I always say this. A kulisi tu be afa sa mo upuna. A fa tele o lo e le taua. Taua fa le nganga le ke o le la langi ge. O e pala ai, kusa o e ke fa inga. Asia, langa o kingo mo ya la tala e esel mai. O se me fa o kingo. E ke fa o kingo, o kingo. A te lori mele manga o mele tua mena fa matana tu spaia o lo sa ili mai le tua ye tapu ia tu ia te ia ile nganga male fa maun selmanga ia ya vi ia lava le tua ya mau lunga lava le vi inga le tua ke le manga ia mena fa il tane fa mai lava ia romanas fulu vai poi vai o fulu fa ia tau tino lo mutu le fa il tangata le tau kingo tangata fa mai fa vele ka kingo la se me o te faia la se me te fai o te ola ai. Vi ia le tua. Vai, e ula la fa matus pa ia. A fai te tau tino lo ngutu le ali o Yesu matali tongi lo loto. To e fatu wina mai a le tua na ye woti. E faa ola ina ai oe. Fa fena fa ola ina lo wanganga. Ina wa etalia le ali e ngoa ia Yesu Keriso. Le fa la salfa ipasfulu. Awa o le loto mai lo loko. Lo loto e talitonu mai e o mai e la miotonu. A wao lo loto lea e ke kalikongu mai e o mai e la miotonu. A o le ngutu lea, le ngutu le na o tau tala tuela e la matanga. A le ngutu le e tau tino ai e o mai e le ola. Se le mangai. Mangai e lupo le atua. Ya. Akelo. Mea ngai te leo taimeo ke mafu fau au whaafukai a Yesu. O ke whaafukai le alo le atua. Anga le a Yesu. Wale se whaalaka ngā o ema upu monia. Nale winga namia. Whaafukai a Yesu. Anga o vai whametus pa io le alofa tu no le atua. Ala sawa i le Efeso matau pue lua pue value o le iwa whaapea. Au wao le alofa tu noa ua faa ola ina i oto. Koe vai? Hallelujah. I le faa tua. Fai mai la e le mai a te oto a o le mea na foa ina mai a le atua. Ke loa? Whalong mai foi la tatu. Anga manga o le atua e le faa ola inga oe. E le faa ola inga oe. Upo mo ia. Anga manga o le atua e le faa ola inga. E le faa ola ina tatu ni. E ke le ola mau le ola. Mo ia. Ale sawai. Fai mai o le alofa tu no le atua. Ua whaampea ona mai ele o la tanga e ala lea ia Yesu Keriso. E vai, ka alofa ia Yesu. Hallelujah, Jesus. Taftai Yesu. Whaafkai. Langa atu le situ, e ka kaunga pei e tātou lea. Ia le ngasala lang uka kouang sala. O upa ia tuspaio. O tātou e whanau me male ngasala. Ai whaafetai Yesu o ia le lenga suia kako. O sa wa skipping ngale me nga wa laku Yesu kua ki o kako ruma whaku. I le whaamsingo pe aka kala me tau. Cancel mula vanga ia kua lela ulakue pe ata tala me tau pe le o sau tuspa ia o se meo le whaamatala malama i tātou. La wa laku Yesu skipping maku ia whasalanga umangi e yonga kua mai. A mai uma meanga o ke kango e amo umasaka uro le mo o ke madiu mo o ke pole e peia o meanga. E peia o lea. Sa lela o ke madiu nga i hola mo o au pole. Fa misi ka pe o se kala fate tai. Au fa tanta. La malia la ke mai suia. O ke pole. Se atua tumule alo fa. Ka lo fa ia Yesu uli. Mea fa kola utala. O le ese senga na o le nganga malatino. Mea fa tola utala. Ie loa mai oe. O le mea foi ngā e sau ele atua, e lema foi ngā sau ele atua le kingo, mai kau male mea ngā, o le nganga langa, pena foi atu, o le atua, o le nganga, le spirit,
tulo man ko fa ka ko le ka wala nga fai nga lu wak ko fo yesu ye mai to mal mena ye mangingo mai yala fa fonga fo nga lu ku yesu wala chino mai ka mai lan mela kupu ya yesu anga lu yesu ele se nga ya te ya ele I papa kiso inga mai le nga e oki nga fa nga sakanginga na ele kusinda ale manino ile tawa fo le yesu msakan e sa sakangi fo le le mo le ka ko malama lamma le kuspa ang spirit mai tau mai it's a spirit mo le nga sa wala nga sakangi fa kaya ima kaya ima yesu la tala yesu nga fai nga ko ko bo fe kaua bo fe taua ia mau fe taua I tuspaia saulu kuspaia luaku kuspaia saulu kuspaia luaku kuspaia ke loe lesi nga mea le nga faia ina le telo tangata ke role fola nga le au fa pe ona fola ulova au fa pe ona e tam fai pe le ola fa le nga ke ole me tele tangata faia inga ole le ai o se upu le atua ia te oe wale ele o fai tau wala tu spaia a kong fo ke fai kau ai ke le o memorizing ia verse e te le o fai tau wina ma practice ia le upole tua ma tu le upole tua tu tonu ia te oe let me tell you something e fai ngo fie lava o nga attack or ki Apollo ma e fai inga me fai nga wo o ska ngaka la tau tala sa wale ke le ka le tu wala lokal fa pui langa wo tu ile ska walu ko sala wo ole limo ris asia ben mela le total no tu ya te asia langa ke le tangata no na fa tau le upu ai le la ngona mata o file upu yo la ko loko man ko vela tala no le upu le tu mau ku mau me kongo le fa inga ta vita vitala tu spai fa mata vita wo wanga sala ona wale se upu to tonu ya te vai langa yele upu le tu tonu ya oe fa inga ka ya ki Apollo nga mo ya la tala because mai is a spirit vai I feel ki Apollo sa ya Yesu sa mo fa tau ita to tala na tala ya Yesu masakan ele ila u Yesu ye va pia wa ole alo le tu wa ole no le su ye la menga ping ye Yesu sakan ole mau le sila mai tu spaya ko sa mo ma ku spaya pa lang ile kung ole iPad ni ke sila mai sa mo nga ave Yesu man mai olanga ia la vale tu le fo tu la olanga upenga nga le upenga Yesu fa nga ole mau ole upu ma le fiona fa wina le tu mai la ka ko ye mai tau mal meni mai tau mai fai mai le tu spa ia ngo mai ole internet ni e sau ye vai e sau sa kang ile mau vai el waku Yesu ile mau ala fo e sau sa kang ile mau mai ka ko ye ngai fe sili la ia ole ki lava pa u telo tangata mafaya ina le tino mafaya ina le telo tangata ai sa me le ngana o fai ngo fia tangata na failanga sala mai tau mal mena o fai ngo fia na pa u ilanga sala telo tangata mala to fai me ele o tu sai mal fina ngalo le tua la nga ele o yese upu le tua ya la to kongo fo ele upu le tua ai le longa pe upu na tu spa fa mai o la upu you have to meditate the word of God day and night. Why? No wonder why Jesus said, hey, read my word. Langa ale fe tau tu spa ia ma meditate fa mai o te mafo faula upu ile ao toa male po asia langa le kaimi lava ngofo ile upu le tu e kongu ya o wa kele lava ava metala tu spa ia kele le upu le kaimi ngofo ai fa inga ka ia ki Apollo fa inga ka ia nga e fa ia inga mo ya e so se me ki alwe fa e ke vai fo lo vai fa le nga pe ika marka kaya o pe fo kai kaya pe ika marka kaya o e maualo fa mo ya e maualo lo vai le tele tangata ya pe upule nga mai mama la le mela mai le tua bis file mu le tua la ke mai le tala Yesu le fa lunga sa ka uro le tua mai lo tama fa mangalo ila tu asa o le mala malama tangata Nena fa tolo tala no fola upole tu e tonu ya te oi ma wo tele lava seki ya oi asia
o puru fanga ai então eu com o ya sau sakai sau Rift City vai vai ya sakai que lo vai ai ala me na vai ola eu ku puru fanga lea selmanga ya Samoa ole upule tang noa tu ole upole ola upue ola i tantu tangata akako follow le upole antua seki akako eke malo le kaua lo fai ole tantu tele ole kako ke le kaua ma singa la le ngalo kala ke le ka e se le taua fa le nganga le taua fa le tino le ama le taua fa le kingo le lo fai e pe le kau fa fo le taua le fa le nganga le kako o le kau ke kau fa fenga ngai kau le la ba stala fa te ta ya ina ua fa pe ona alu ia il tasiaso ma fo le ma sio mato ainga fo ya voleva aso yo nga fo kaimi o le olanga fo inga ya si kaimi o luma si kaimi wai kuama anu la sio watali vo le kong alu la tatalia ya le ila ola tiki ala ka le pe ya le titi ya sio watali ala ka vo le alu be mo mal ko fe ka ko fa lo e mo rafo o le mo le la fo no pesticide le mo me fanga le grape ala le ngo fo le ai vole le kofo manga ia ma ai ala ia o le melo tupu ngo wa fa pela nga mata no mo so tali fo le lo sa vola fo ano ai benga le kong ia ma ano ai benga ke lo en cutie mai kala ngo mo so kali fa malama ia telo taimi if ala na tupu me o le malama fa malama le so te lo menga o le ngoi menga mai la lo vinga na mea o ngoi vai ke fa ko fa lo la ku ai o vai be se pe ka ko foi se vangala se me fa mai ia e free mele fa nga test ai ke ko fo ko manga ia nga ka lo la ia ka lo la ia fa ta ale mela lenga lo kwa ai ko ke lo me nga fai o lo le sky o le lunga le sky ko so e ngoi se ala si sila le tu me yo kwa kangi so ka o la iki o ka mi ko la iki la iki ya so tali tangia fama lama telo o le mele tal no atu o le me fanga le nga ya ika loko fama ngalo ika fo loko alofa vai eke ika mai te po ha kala u mai ata on tal waya pen fa kal wala upole atua e muli ane e fama lama to le nganga o le atua ya te o le mele kala ngoa kwai o le tala no atu le fionga fa wina le atua ya mena fa kala e ku mau wala loko alofa o ke alofa ya itai belanga Bea upo Yesu, fa mai Yesu lo tama. Fa mangalo ilato. Asia. Aku lisi tu fa pela ku ya ol pole lela u kawi aku la pe atatala. Pe atatala fa te tain. Ai fa pe ala fa pe tu ya Yesu. Ya. Te lo tama aua. La lo aku le point la ma fuel neme. Ole le ma lama. Ole kemia malama le tangata. Peno fa yatu telo na tangata wa ko faku ese mai ma kaimi fo ya le malama ya it's okay ya pe upu na ya e fa tola tala e ya upu fo la na la fo stasi fo yo upu la fiona fa wina le tua o te ono sai se ia tino mai ke riso ono sai fa kinga menga ko ngai tato vaenga fo le tanto uma la monisio vaenga o lo fola pele upu le tua o lo ye tanga talo alo e fala longo mai alo ye tanga talo fai upu ya te oe matulanga fa pena alo e fola ina le upu e mai le tua le manga o le tua ka u ai la male mai tanga tama upu langa ya te oe fa mangalo ya ongo sai pe ai sea e saule kaimi saule taimi le tanga na o langa mali wa Yesu mo ya upu monia ele lenga ukalango tasia so e fua le udu ala kule udu da le la ke kuskusi lima ka kasi le fa la inga yo la inga la akela ko la fua kau mo udu fua kau fui mai udu ma va person
Asa la ngai oso le la mai tau mai oso le la le atua ia mi tonu mai a mi le anga. Hallelujah, hallelujah. Selmanga ia ma ia lu pole atua. Benga le mana o mai le atua la nga kai mi la mai ke fa le ngai. Kai mi fa la inga lo nganga. Le ia lo nganga le kai mi fa la inga. Nga e lo le mela le tala no atu ia te nga vai ke minga we tali Yesu e fai mali fa lo langa nga o ngala e ke lo inga luenga le rio la ngi le fai yes menga le kupungi fa pela fa le kingo me nga me fa nga we pesca ka vole le ska ka kon me fa sa o lo ni tanga e fa ya me lo ngi ka ma me fa ka inga li ya nga o le si ke mi pe lo fole le al wakwa fiu la vale mo ka ma fa we se chega ka nga fa eu me we vai se kala fa pena o la tali ma la vino le atu we vai sa wona le langa nga e o vas ka como mo fa ali ma ka sa kwa o le langa fa ngola ni ka le ska mai mo kwa le anga fa ya mo le fusu tau I maganga ka ma kulanga fa pena ia nga se vai te lola ina ua fa o la ina lo ne yanga wo talia Yesu e fai mali I mafa ole lo olanga wo pupula ina mo maka nga makwa I faali umba mai ale kwale ka oko mai pe ose loa I nga luenga me fa ngai ka luwa ko mai loa nga luenga le li o lalang e kasi vola ke me ka luwa ko con felsipi man tu foi o e la tu nei o ele ki fie le li e kasi alo ngofo le loko potono lotu la tal noi e kasi alo ngofo ko ngol loko le nga ngole tu ma loko makwa inga o me la lolangi ya mai ya ka ko fai e kasi alo ngofo langa sia discerning spirit la way ante oe le nga ngole tu fa mai atu spa ia o lo ta o mai le nga o fa nau ta to le tu Esselemanga ia me nga fa kula tala ole me nga nga kele ka le malama e vai fiu wa Yesu fa makala ku maka waku so le ka wako le upu ele ka kom ka ele malama asia langole tino me nga fa kula tala ole ta ua ia vi ia la vale tua hallelujah vai fa mai lava vai me na fa kula tala le nga o le na o fa tu tala neia e o sole la le tua ya mi tonu mai mi leanga e vai e alofa le tua tanga sala ai ino le tua le sala o le filifina ngalo le tua ia fa ola ina le nganga le nganga le tanga menga ala so just pa ia fa mai ona fina ngalo ia ola le tanga me vai le ola ia fa ola ina lo spirit langa ale ola tonu I ma fa afio Yesu lo nganga mo ia la kala ngalo fa ia ina la lu wakwa ila ka avale al wifo iska avale luma fa mai so la ke fa al tongo ilo faku ole wo ka maro faku fa pese ba ai ngela ka mala we kangu ai tuli ka ala fa kwa mangi ya ngai bivi yo sia ngai bivi fa sa we ba ka ko ke loa mena fa tolo utala le kai me fa ola ina lo nganga wa yante ole mo usanga wa apalailo na fu o le spirit la le no tala no o le alofa o le oli o le file mu o le mata alofa o mea manga fa mea Yesu e loa le la awi o na fua mai se le manga ia mea ya ki o le loko alofa loko o ngosai lamba o ngosai vai mal fa pale o le mea fa ngai lenga vai e kupu ala lo wolanga fa mala Yesu e te fa mai o le atua o le ngalue vine ia mai fa o kai o Yesu o le vine o ka kola sa o le atua ma keu fa mai la o la o mai fua e teu e ia mai fua mai lo wolanga e keu ele tu le man ngai e va kule tu oki ele pepelo wa fa penga e fruto ka ko langa me fo nga kasawi ele se pen de fa sili ma o ke amia ko fa kule ai ele sa o amia ko la amia ko Yesu le na malim tu le wa pasi mai wa o amia tonu ma e amia tonu ele ska ko amia ko ngule ole ta ua ia ka ua ia le ngofo le upole tu tonu ya o ma langa menga lenga fa ia telo tanga tina fa ola ina tanga tani fa mai ka fe sidi fa fe fea ona fa ola ina lo wanganga how fa fe fea na fa ola ina ua etalia le li ngoa ya Yesu ma avea o ia fa ma li ma fa ola lo langa ona fa ola ina le fa mala tu spa ia ona fio maleo le nganga o le atua ma nofo ai hate oi pupula lo mo maka fa le nganga me fa ngai ko me ngai fa
Apea ka lo fa tai Yesu lo lave inga mo lo wol. Ma ve ka ko. Au ne ngalo ya te oi ma tau mena. Ke lo le mela tau ma tus pa ia, la ka ma kus pa ia il fasalanga le somno mudi. Ele o lo kingo le. Mai ka mai. Dangal tala tus pa ia e fa mai ele u o tatu tino. Mai e se tino pa ia, e se kingo mo e ki ali u ma tatu tino o nganga. Mai tau mai. Menga fa mai tala tus pa ia. No wonder why. Mea le ki ofa mai le atua, o oe na tangata le atua, o oe mau, tangata le atua. Fa mai le atua, aua ko ke popole e fa soki kingo. Ya vai. Ai no le atua nga, ko fo le kingo palpala. Aya, fa mai ai o to fe le fa soki le tino. To male nganga. Ma vai. Ya, o ela le ta o to le o fa piong sikia. Fa mai ku spa ia to tu ila to na ile fa salanga. Ma mai ka ku spa ia. Ya. Lan mala ko ku e lo tino ole nganga asa wa fa ofu ina mo le spirit mo nganga fo le na ko ku la yo nganga ye ki mai to uma fa ku spa to mai la sol fa msinonga wa i mai lo ai face lo la va ngale la fa ngul fa la va ngale lo sikia fa me tu spa yo ko ku ma la va ngale i lo manu fo fa masino le nu fo sina pa o Yesu ke biso mo le fa msinonga ya ona fa masingo lo fa makus pa ia o le aso e fa ai lo ai mea manga ko fa ia vai e te fa pio ele kiro siki ala we albu nga ilva ngale fa ai lo ai me fa langa e makaiku maka blue movie wa me ngale fa e si tanga kirsian tu lo e is kanga ka fa me o kanga kirsian o le am yo vale ai mata tiali e ingi si fo tanga lotu manga tola i ko fi me penga e fi maka ia kaleanga e fi maka mo waka ile ka maka ma va tanto ye o le maka o ki o pole atuale e fi maka ai longa e te loi e o ile na ka ko i maka if menga that's why we need to be careful I me maka ka ko because why all I feed your spirit inside menga linga la ki ngofo le loko nga ngofo lo kingo ai le o yelo wanganga nga ngofo ko le loko va penge alfa me ma sakang ye ai manku volka manku ve ka promo vira ala manu vi fole manku la ka vole le se nga vela a pa ye langa fa penga winga ki apolo Kero la ya ngofo mal fe o fiu e o sasa mele la ala ke ngofo ko va pengi ka va pengi va ko la me ku ke abo mo ki ala po le tua ma fua mai e le o fa o la ina le nganga mai tau mai your spirit la ngau mele tu because why fa mai la vale tua I'm o ha u nei o le nganga fa mai au tota pua I mai ke au ka pua I mai le nganga o ka pua le kingo o ka wanga me le la wa kulesi tu ia le tu la na upu selmanga ia hallelujah Jesus ia la vale tua hallelujah I mo walunga pe lona vi inga e fa va lava hallelujah Jesus ia le la tatu tu la le si va ngalo tatu matau mai kau mai lai oe ye e lo le ye te tau na fa ola ina lo wanganga ma lo ne yanganga o le tele lau tangata o le tele o tal tonunga po le tele fo ile o ministry malatu tal tonunga fai mai le tele o tangata loka o tangata lotu tangata ola ka kum fai mai o le kele o me fai kele o me fai ki me fai ka ku lima ia Tele o me fai. O le kele o me fai ko kongo le loko. Kele o me fai ko kongo le ministry. Kele o me fai e te whawhanga ina I al tangata o le atua. Ma le kele o lau peleki o lau kaulanga o loko malie o le ma le o le kele whamei ke alwe fai o ngalu wenga ia. O le tala noa ma le tuspa ia. La waku tātou mau ina iman lama I tātou. E te lo me umai le ka waku ngalu wenga umai tatu te faia salu le falsa furu falka ele tulo de tono le falsa o lau kofie o ye o lau ka faioinga o koki a kongo me ye fai o tulang fa pena
o so se mea e o foi I mea ka ko ki faia po le ala vale le ministry ua vala au wele tua ia ti o ia ngaluenga na fai male tu spa ia ele fa ola ina I oe mai val fa ngongoang wei ele tua ele fa ola ina I oe mai ia tu spa ia su ela mau tanga su ela mau na e loa le winga la tala le fa atu o lo te tala noa tu ila fionga le tua mai tu spa ia a wao le alofa tu a Efeso mata upo lua fo ipo valu o le iva ma le Efeso mata upo lua fo ipo iva o le sfulu fo mai la a wa o le alofa tu noa wa fa ola ina I o tou ile fa atu tua e le mai ate o tou fo ilea a o le mea na fo ina mai le tua ile fa upu la iva ma le sfulu e le ona o ngaluenga ea ele ona o ngaluenga ina nei mita se tasi ka o ka esol wale feale me kuma vo fa ia la ka fsini wa o tua le fale so hoteli lo peri le te aftaila le tua le tali fo ono le fale le la te tua na ia le live to tatu maila ele ono ngaluenga ina ne mita I setas o fisili la le tua longa winga wole nga ko ange mau kausanga e ko se fulu kausanga o kangalue mai o kangalue ai ile e fai ma wa fai masui fai fe au ma kapenga le falsa ma ngei mau me uma o ngei mau kupe uma nga lafo fai fe au nga ave fai ke kausele au nga we fai mai le tu ele nga benga fa maram lama nga taunta to maram te ro nga wenga na fai au nga wenga uma na fai le ma tu le na tala no estasiasu tu fanga fai longa ma tu fanga pale fai mal tu spa ia e muli mai le tau bi o nga wenga pa vai ai le fa ola ina oi fai mal tu spa ia fa ola ina oi ina ua no fo Yesu I lo wanganga mai kau mal mela mai tau mai o mea umala ye ke faia le na utala no tu estasia so walu fa mal tu spa ila tu fanga pale a kongi la unga luenga ye fai pe a pela la nga la unga mole atu wa pe no fa ko le kele nga la unga lengi e pe fa le fo ke va I lunga mobile online pe o ka va nga la unga di be careful because why let me tell you something October lo fola ina upole atu o kele ke po pole po ina po il tangata po la atu nga coffee nga ya oi nga ke fola ina upole atu we have to be careful because why e ko fo I mai mena ya joy le kaimi na mai ke le kausia le upole atu nga ya ke oi foi mal ku spai la ko e fola le upole atu a ele olai ka lo fa ya ke oi malo wi uma yes e maka o kia fa salanga ola ko nga fola o e fola upu ele olai e o nga bako le upu pingi e ka kala ele olai na fa mai tu spai ya e ko o mai mai lunga u kamanga mai lunga ma ko fa sanga I male upu yo ruma fa sanga ya me mai nga ela unga ma me nga fai me nga fa ko le kala atato fa se upu e ka ke fola fa se me tato lo ma mauti no le po we finalize nga e ka le finalize wo e mauti no le tonu le fionga le tua o le upu le ele sepe pelo le upu le me va ele sepe pelo le upu le tua o le tele la fa pe fola fa ina upu folele ia saula unga e fa se tala fa atusa it's okay langa ina lete fa yo se me fa atusa ina ia malama o le mela le o lo fa mai o le fa mai kuspa ia ele o te tonu le upu le be careful because why the time will come that one day you stand in front of God fa mai kuspa ia ko mai lunga menga asa o le mena e lu e te toe sele fa mai kuspa ia le se me pe pelo I fia ile e masao aku le lang e seki al upole aku mena
ke be careful ai ka ika kwa ka be careful ka ke fai keke because welanga o e ma ule fai ma vai ma limol tala le ole ke asese o ku o ka vale Yesu vai lalu vinga nabia ai vai kasi alva e tanga ya o tanga ole tu o la fine o la tali ole tu asese o me fai me kala ku spa le pa ma ai la langi fa pengi kilo me la langi na o me nga ma sepu fa mo se vai mai foi liro o fingo le tu ali vai na maktua fa lenga o kala ngua fa stasia so i fa au ia ye kelo fa au muli lua ye kongo kelo lo ya lai na ko ba kelo fa au pa u kelo kengi kelo ka kongo lo kongo fo ma vai ka ko ye ma ka ki ole me sa molo watu no pele o ke ka u bakwe mondi me fa mauni u pole tu ele fo ile u pole tu fa mai ele kausi fa le la fuma mo ala ko la me ko o nga ko fa kilo nga ia il la fuma mo na ka fa longo le fa nga share el mena ele fo ile polen tu la nga moni le polen tu ala o ke lo me fa me ma tala na fa nga la ko nga kango ta ya ta vitala ya lang se nga fa no se no mulu mal finela fa me ma tala na tano mai le tu fa ma ngalo ina lo nga sala ta vita ole me we fa ya wai ta wa kele wa me wa fei tai tanga tai le tu ne vai e sem ka kia le me ma ka kia le upo le tu le tu tal no atu sa molo ma tu no pele o ke ka waku ya ke oe le upu fa wina le tu nga e lo ma wi lo e le se fionga le tu hallelujah dan men kupu fiu ka mai wa ko le loko fa ma so le vai ka ko vai fa long ku fe au lo si kelo ka o fe au lo fa ku lo fe ke si samo fa solo nga ka ku le fo nga sa le news mo fa ke o sa vali la inga wa ti male la ma fu le fe au vai ka ko ye ya mi yonga fa nene fa to lo tala ni ha ka ku ke en mana o mi on ta tu ma wil fa tanga li fa ma tala tu spa ie ele fo ile upole tu na fa kula kala na tano fa ma ngalo ile tu wala wang salaka vi ka melo kupu wa e kusa wa e fa ile pa e fe ka ye ka ka fa tang ringa ton wana tala na tano fa fe ka ya ko ka o menga ka e o loko fa menga so le va ya ku ya mi onga fa fe au sol yo ese ya ko fe le loko ma fu ma le tino mela vai pengo fa ya man tu le ki ka na o tala no stasias basta ko mai o ia o mo la ko finga ia o ke le pole pola ko finga ia ke o au ka waki ia ke o ia le upu fa wina le tua aka ko le fa keke na tala na tu spa ia fa mai o me fa nga le fa keke le telo tanga tau le tua nga le nga sao ma sao mai me uma nge esa o la va ile kingo na o le kingo a me uma ele o longa na fa o la ina le nga ma ko fa le tala no style telo ting tele fa fe au le ku me le kofi ele o fa o la ina le nga no ia no ngai lo just pa ia le mele no ngai lo ke nese ka le falinga telo tangata o ke le fa pe fa ya ku al telo isi o tangata no ngai lo ku spa ia le tino lai lo no le pokolea ai le fa ola ina le anga o ka lo mele se senga o menga o le se senga na o le loa maletalia o le kemie ke vai ai lo pe ngo fa ya tu e ke a visidi ka me ki e ke lo o ne fa ya le tu o lo fa ola Yesu vai lo umma sam or kala le au sifsiri o kalia ma vai fa fena fa mai Yesu e lo le la au yo na fua ma vai se le manga ya e kasala wa tangata le tua markaka e ke vai ya mionga ma me fai pe ku be voli pe o ke mo le fai ka longa me penga e ke lor ka la wo pale misa la ku kaka la ku la fa ka ku spa ia fa mai ya o le fa na wo le tua fa tu puina le filemu ke tamba ko konga pero la me onya ke e fa ma va lang la fa me kuspa ia ke va o le misanga vai o el tangata o le kanga kala la ke lo le tu la ke le fa la ina lo wangang e ke le me apa la el tangata le tu o el kanga ka le fa la nganga lo tapu inga ye lo mai o ma o le melo tapu inga le nganga au wana ingalo ya te o fa pe tapu inga le nganga e apa la inga ke mi e ke alu le lo le ai mai tau mai
langa tau malam lama tatou o lau tapua inga ile nganga ea o lau tapua inga ile nganga le po le nganga le na utal no tuai o lau tapua inga le tuai fa ile nganga lona winga e ke apala ia so se mea la varnge o langa o kako ia yes ala winga lau tala langa pengo fa yaku yaki oi le kaimi mongi lau tapua inga ma mongi me ke faia le ka kolomo o ngaluenga ia fa inge ke lon mele anga ile momole ole le anga se me o kako a faio se me a levi ia le tua e ke le me e fai fa matus pa ia your reward is already there e ke fai lo me levi ingo tangata mal me e manga nge praise me ka ya oi ai ke le fai la ke fai fa le kingo a wange ngalu ya ke o le sau pale mau e le sau kusala fa mai pe afa pe la e o mana italia yesu fa mali in fa lo langa fa mai la kuspa ia o ngalu wenga ia lenga o kala ngoko le ke mi mumu e o akula ngalu wenga e o fatanga ta fola so se me e o fika ngaka pepese o e pepese fa le nganga vai so se mea tu te fai fa mai tu spa ia fai male loto e pese i wa fai ile li ai le tangata langa i el mafu anga wala fa mai tu spa fa pena o ngol ke mila e la fo ko ia me ina fai ile afi a fa pela la fo ku me mai o ile afi pos fa ke inga a fa la lo ke kala ngo ki o nga fai o se me mo so vi inga ele ai masa o pale mo e la kula mele fa mai le tua ia ola ase i la fola le mele le melang ala ungai se la fola mele na epese ai se la fola con lef e la fokula mu longo winga ele ekele vai ele vi ele tu la menga fai da ki foi vi ingo kak va le ngol me la fotu la vai i mai tomo ngal wenga o mai ga ko ke fai le ke salu fa sai con fa sa salu le fale e con fa sa ma ke le ese ekele meta tu te fai e ke pese foi pe ke pese ai pese vi inga tangata ai ka nga pese ma o nga ia fia pe o ste movie star ai lo ai vai o bengo fa tapu inga e ke pese mai lo loko ku sala ke kala e ke pese ala intasilo ma fo la ko ni kilo ma fo le tu ya te o le vi inga o mai ka ngaka ai se ala ke le kai me ke fa penga fa ma tu spa ia ku ma lo nga e tu ma lo nga pe a kongi ko le fi ava me kuspa ia kofu male afime o mai ka ko ki fai pete ave fo ku pianga il fai fe awe ia mai fa manguia le tua ya ki oi ave fo la malu loko ako fa me kuspa ia e mau lo tau mai worship from your heart in spirit menga le fa mai le tua ke ka ya Israel wasa e lo mala le ngule no nga vivi mai o la ko nguku o la ko loko usi ale tua o lato loko wa va mama wai ngal kingo men me tono na lotal no tuai e mana o miele fa ola ina o tatu nganga te tono tatu ne fa ola ina la lutangata longa winga ke me fa ola ngai vai e ke fa maongi il fale e ke fa maongi le me ke alu longa wenga e ke fa ia mole tua li ola winga vai me ko mo fa mai su o se fia muli mai te amo lo sa taulo ma muli mai ke sole ele fai ngo fiel la langi le mo ka ku mauleli yes let me tell you something ele fai ngo fiel because why ona o lo fe much pa i o lo fe tau wa ile tino maleanga mai e ala ke ka mo fai langa ala o mai ya me fo i ku ya e fai me yen ka ko le fie de le fa mai le manga o yele kingo me pe me fa saka fa ia kai la o me menga ma sangi ai fa mai la tu spa ia o fete na ia me lu ma vai ka ta u la le me o le ka u ngal me ta o le o lo surrender mai ma le tu a to ko ka le tu ma fa le kai me la pe fa tu a fa ola ina lo nganga me ku mau na lo pula lo ku mau e ke maka u lo fale e ke maka u le me ke alu na ngal wenga lo winga ole matau o long winga ke faia le fina ngalo le tua e ke le faia se me ki nga ele ska e ke le faia se me inga fa pe ona onga e lua fusu e maliska ngaka e ke le vai e ke la kulanga wenga e ke fa maongi e ke lo fa maongi onga le pule e ke fa maongi langa o le lua va ma le tua le ke kala ngoa kwai o ngai ke worship ile tua ile fainga o longa wenga menga lenga e fa maongi ma vai le fa maongi so se me ke faia menga fa kola kala ele fainga fieri pe fai mai a fai ngofi fa ku ele fai ngofi asia
langa o lo tatu le tino o le kingo ai kangi mai ale kingo i aso uma so uma fa mai le kingo o le kingo vai mai ko fika ko ale ai ngi ka ko le la so ako ko fa ko aoki asia ale mangava e fia ai mangava la mangava va kume ai va kume ai ke me manga ai mo ma onga le ko mo sekia tau tia lo pole tua mai fa mai ya ele oni ngalu wenga la ia fa mai le ngalu wenga na fa ola ina le tangata ai fa mai la e fa ola ina lo wanganga ina wa etalia le li o Yesu i lo loto vai lo kali kongu lenga tal no tu mo la tolo fa to atun in mai ia le la tu lo ke isia fa emmo kwal mele ina ia fa piona mala malama i tatou ia mo walunga lava le vi ingo le tua i le neia fiafi tatou maftanga hallelujah pa matus pa ia a fai te tau tino lo ngutu i le ali o Yesu matali tonu lo loto o toe fa atuina mai o ia le tua na ie woti e faa ola ina i oe amen a wa o le loto e tali tonu wai e ho o mai ai le amio tonu a o le ngutu lea e tau tino ai e ho o mai ai le ola selmana ia ia nga o le mena mea tonu wana le tala noa tuai fa malama le leia tu ia te oe o lo i tātou lo ta le kaimia alanga fa pena fa yatu a fa la mai ke ola e te le o fa le nganga ka lo fa ya te oe fa ya inga o ke lo kai nga e alu wakwe fa fo pingi or ki apolo fa ya inga le o iska nga ka bo lokal fa pui o lima mai wa lu ka le pe ka va le iska ka ar ke sian ar ka le ka le tu fa nga le tu mai na tongo fa kula oe po pel upuna po wafi tai o mai ma fai inga ma muinga ma tala ma tua inga leanga e la o mai ake oe ia mau pela to mau pe pel upuna ono sai pe asa langa pel upuna mai le tua wa nei o te tau via e o tu la manginga o potus paia o te fa masino ye o tu ka la pa ka ko la fai ma o pole I will deal with them família tu okay kau via ila tuna pa o me focus o ia mena lo te tala noa tu te mi nei sa mo fa malama tu le wingal me o le winga tonu lava na família fasili na lunga fa pe fe na fa ola ina lo wanganga e fa ola ina lo wanganga pe o mele na fa ola ina i ia nisi ne o tangata sa le ona o le malama ala kembile wana u fa pe na talia Yesu ma papatiso ina ile suafo Yesu ma tau mai fa ilonya o mele o le papatiso ina le suafo Yesu ia mi mai tau mele mena ele fa pe fa ola ina i ia lo wanganga ma tau mele mena fa matus pa ia papatiso ina ile suafo Yesu mo le fa amanga lo ina wang sala pa tatu ia selmanga ima ko ke mi le ki va kofu la le vai la le vai mer ke mi wo sawa bona ti ai le o langa pa ama le o langa saka ola i le o langa sa ye le we tau mamai le ke mi le ke kula ye lunga we al before lunga we al before lunga tu so ko uduma tu so fa tu sana lo ka uma ye na ola o tangata fo na sa ku spa ye fa mai o se we le li o tangata fo wia fa o ta wa ma vai le ola tu wai ua fa fo wina me ta worship to God from your heart. Me kumanga la sa ili malia tua ye ka po ya ke yela nganga mal fa maun. Ka po inga au ki fa penga lok. Ngau kongo le fellowship. Ngau kongo lo wainga. No, so se mea. Alu ngau wenga e ke worship ai le tua nga. E ke ka le fa pe ala vai o me te faia. O me ke faia. Fa me tu spa o me uma mai. Ola ai kongo masele winga upu me uma. Me uma. La le winga na mea. Fangoka mo le atua. Yes. So e kaminga maumalo te rio peri. Maula mak fangoka. Ya, lapsan. Maula mak makau pa amalo kali. So kali o peri. Vai lo le makau ngapa. Ali la foro la yole. Ma ola e luala ma meu o makau pa avoia. Lua makau pa avoia. Haluro lalu le vai vo tongi lalu ai maula lo lalu moanga mo moanga voi ma ka voi pa ya lo ese mo le angol me ale ku mo mo fai mo kalo pa pesole
ngal se I mai le se pa. Se I mai le se mea. Se actually, man, can't believe this. Le o mo se pa. Ya. Lua la ma kaupa ma lo gali. Koe lafo fo ila. Ai kala ma kupu. So ma sai. Eso wala vea solo I solo wala la vea ku ile me la vea ku ile. Pa pela ku la men ke lo pola me le kupu le so ngeli. Ke lo me le tupu. Le ai ma se kakalo. Va kusan. Pe lo me le kupu. Ele o kakalo li ele fes kakalo la makanga. Mena fatola utala. Worship to God from your heart. So se me ke faya. You have to put God first. Because why the kaimi ke le yalwe la uta vale. E te tauna e worship vai. O le ala menga fai ngai ke a. E avela uta po ingele tu le ke vai menga ngai ai alu fala luka vale sekia o. Pui malu le yele tu o le me ke me fa manguia o. Asa langa like ka po fa la tala tu spaia. O lo sa ili mai le tua ye ta po ile nganga mal fa maun. So se me ke faya ya faya mal fa maun. Le fa pe faya tu le fa pe so ka ke fa maun ni ba. Alo fa ku o le o ke como fai. Como fai ia ka ho ai. Ile me ngaka lo ka fa maun ile. E ta tonu nga fa pe na fu oi. Ta to uma ai ole opule na ia batu e au nga ia te oi. E au nga ia te ma ia ta ua te lele fa ola ina o tatu tangata. O tatu wanganga. Mantau mai. Ole kingo nga o mal kingo au e pala. A ole nganga na. Ai va ila ole ile mela leo o te tau o tia oi. Ile unga muli. O na leo le afa amuta ilo na le nganga o tangata. Ma tu spa ia le ala foi mangasa kangi le pa filoti fa alua wa kapungi ngale case. Bo si mai se odi lenga lena o tala to stasiaso. Mai ku spa ia bo si mai se odi. Mai se odi male to ele ngata. Si ia koma ia ai tongi kong ngai fea. Ile le pa fi kena. Ile le pa fi ngale oti fa alua. Ma nganga umo kangaka umanga ele ususka I kula fongo le tu e le talia ina faltanga fiu fe fa mal kuspaia e ao malepo fiu fe oi ka fiola the fiola is fa faltanga fa mal kuspaia there's no way out no exit ya ke fialu nga ke fialu le menga e mana o mia le fa ola ina o tatu wanga mana o mia tu le si tu mana o mia le fa ola ina oe e manga o mia fo le fa ola ina ka ko mangi wa a taimia fa ola ina e lo tangata malo kaka le taimia pupula yo mata fa le nganga ma italia yesu e fai mali ma fa ola lo wolanga ka kong ma la ta fa tiawe wa li lingi mai fa manianga le tu ya te oe ma au mai le tu lo na nganga o ngala e ke loa e lo manga luenga ki apolo le fai mo fai ngal ki apolo Selmana ia mana ia lo pole tu e me foi nai o la utala le foi so tolu mo se fana vai ka ko I popole me ngeo la nga so si ki anga ele me si alu popole foi o mawale me ka o ko kingo Hallelujah Jesus o mawale me ka o ko o punga yesu ele se me e mawela tele o tangat ka mo le vai popole me ngeo langa me na lena utala no foi se so wan me ngale wo ke tele o tangata ai se wo fa ma just pa wo fa ta wo so ina mo fai mata ai le vai vai se le ka ki ole me le la ngona tangata le upole tu asa o le kingo e fa na fa mai o le loku le ai sabe le loku le ke ola ai o I le o nga moni o I o le loku mongi le so le e tele fa ola ina se tapu inga mai le mal tuspa ia e fa ola ina ale na le ngala wa kungeia fai mai fa fetai a Yesu le kaimi la vetalia Yesu e fai mali ma fa ola lo langa wa fa ola ina lo nganga lo nganga pe because why langa lo nganga ile nganga mai tau mai lo nganga le na e alu I fea ile atua be mai ele alu so kingo ile akua e alu lo tino ngofo ile alu ma pala ile alu e pala ile alu ele nga fa mele fuefu e to e fo ile va le fuefu I fea ile fuefu ai alu lo wanganga ile atua se le manga ia ngai fa masino nai oe na mau nanga fa matu spa ia lo ngalu ele fili ai fa lo ka pe le upole atua ta mati atu ele upole ele fa maina ta share nei tula
o te tau watu ia te ole upo le tua. A whai o e whaalongo tā pe upo le tua. Aua ne ingalo ia te oe olo ngalue le fili e whaalongo tā. Oi lea, sākang. Mai kau mali mea ngā. A whai le wanga o ngā e whaalongo e te lela ngona. Ngā o ngā e whaalongo e ki kango skipi e kere. Se mai moru kei mi whaalongo e le tangata. Mai moru kei mi whaalongo e. Neo tau watu ia te oe. A whai e te le whaalongo le upo le tua. Aua ne ingalo ia te oe. Olo o ngalue le fili e whaalongo te tā. Mai vai. Nga foka ku lo lan mela so ki apolo. Le ua va ku le ngola wala emo mai le ngak. La vere skengi oki. Le mo fa ku emo mai le, oki mai le asa. Fainga ngaluenga le li o la langi. Fa mai na sa ka fa mai tu spaia. O le ngaluenga ki apolo sa wa fa shoki fa makia mangaoi. Mai vai. Le ka lepe al me sa saka. A fa mai wa sa Yesu e fa aola ma pale sa e manino I ala fionga fa wina le tu selma ngai men sa Yesu vai na saula va ia na saula va ia mo e ang sala me vai le lo fa me fa kula tala aua ne utatu tu fetu vai tatu fo ia lunga online le fo au te fa tu ala lo atu o to fo ia le lo fa peona fai upuleanga ma laulo va vale ma fai mai akele o fa mtalanga ale kali ko istanga te ia ia peno fa yatu ya o to fo ia lo tali atu ia aua aua mo moli ele upu le tua iai yo lato loto mo lato nganga langa pero fa tu le tenge fa ola ina ima malama o ngai lolo tangate na e moni lava fionga le tua ale manino I le upu tu spaia fa hallelujah Jesus mo runga lava vingo le tua hallelujah Jesus ya mo runga lava vingo le tua ne fiat tau foi nei loa mo loa ele saua Yesu mo ya mi kom mai tau mena fa matu spaia I hallelujah Jesus ele tusina lukam tau pe lima foi pe tolsu malua foi mai otele sau e vala au ye amioton o ea anga sala ina ia salamo vai semana ia le sau Yesu vai ele sau Yesu mo e amioton me fa nga le na isia na o nga Yesu na fa fa mai le o ngale le fo mai ye malolo ai o ngale fo mai ye mama me na fa tu so ska nga kala va lo fa pe o ista nga talo fa fa upu ma tuna fa pena ia ona o tali to nunga o mewa o mafi fi ai ma fo fa o na tangata I me nga pasi mai I le nga tupulanga ma le nga tupulanga wa alu ya la fa sa pasui fa pe ngale me a koe wakula ina ia to monmolia toele upu monia le tua bo fainga ka tele tangata to Italia langa laisa langa le meu masangi ai fa fena ilo o foi matou foi ai pui ainga ma mai yo la fa fena sa o le loku wala ngai o le loku la me o sui e ko kapuinga la me o sui ele mai esa langa le menga sawa ia o fisili fa ia kwala le loku e oki le ma se fa ola inga ngau o le a koso ko e ma koso ko ia ele fa pena me fa kula tala ta ua ia te talo ile tua au mai ele tua po filme tenga lue ai o le tapu inga le tala no atuai you are the church of God o e na mau o le lotu le tua le winga na mea o lau mafutanga ma le tua fe so ta I ma le tua o le nefonga ai fa yeso se mea is all about God ai pese mai o le tua ai alu ki fainga luenga o le atua pai le atua me uma langa le menga o le atua it's all about him le ma se merka ko me fanga le manguia me ke faia ngai fanga alu pui fa matus pa e pui le atua he o mata tau ya te ia vai mal memo muli ai tele ina Yesu e fai mali in fa lo lang tau ngai follow skip o mon fata tia ma just pa salamo mai le vatu spai o mele na fio mai o ia ina ia fa hola ina tangata na lo saula lo tusi na fai mai le a mo ia ne mtau po mo no fai po iva fai mai a fai tato te fa ali tato wanga sala e fa maoni o ia male ami o tonu ya fa maoni o le atu e fa maoni o ia male ami o tonu e fa ma ngalo ia tato wanga sala fa mai tato ia ma fa ma ia te tato ia miole kongu mala Eva Salamanga ya my tau confess your sin if we confess our sins
He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all our unrighteousness. Selamanga ya. Famaungi la ya. Famaungi. Lalu na famaungi. Tau wai. Olo ngutu wale na utal notu. Olo ngutu tau watu wai ile atua. Tau watu wai. Confess mela mga ole atua. Le mga ole atua nga ya. Kau oyo tangata nga sala. Talia Yesu. Fai mali ma faaole lo lang. Ma Yesu atu fa maoni tau watu atu nga sala ile atua. E fa maoni ile atua. Fa mai na te fa ma ngalo ya te utou ma ya miole kongu malava. Selamanga ya. Hallelujah Jesus. Samoa. Ole unga nal ta share ne ya. Ta ua Yesu semea. Ole upumuli muli ala tu fa yatu. So se me te fa ya levi ia Yesu. Ia loa etele maua se tau. Ekele maua se pale. Etele maua se metas. Mai lama tu spa ia fa mai so se me ke fa ya se vi ingol tangata. Pe ke fa ya lo lava vi inga se me tau tangata oi. Awole se vi inga o le atua. Fa mai tu spa ia wa uma ona yellow tau. Ia tauina. Mena taua na kuso se mea tatu te whaia. Ia whaia le atua menga le onkalangua koe le anganga lea. So se mea te tapua ia ima ufa ola ina lua nganga oio la tali ima la fine o le atua. Na ufa ola ina lua tangata. So se mea le whaia la tali ipo la fine o le atua. E whai mai le anganga. Mai. Whai mai le loto ato. Whai mai langa e tele mea mawai. Whai wha manuia le atua ato o e toe maua lo taui. Wai tato te ki lea. Whai mai tuspa ia. Famai Yesu le vai lea. Famai Yesu e vai o le mele fa no ai le telo me faia le o faia le atua. Langa le so pale. Famai Yesu e o se ipu vai. E te a avatu. Famai Yesu e te avatu I lo uingoa. Vai. E kele vai e tele au me te foai. E tele o mentioninga e tele o faia ya Yesu. E tele mea tatu te whaia, tatu tele o whaia ya Yesu, e whai I le vainga tangata. E pe whale mea kaola I kai, sa ka pesea I kai a alua le akua whaasalo mausau awa fia, pe re fia ngaka, e alua whaasalo akua. Mai, e leo I se vi inga le atua mawai, e sea, and just ngale alua e pe le wi ngaya teit. Ai whai mai Yesu, so se mea ko ki whaia, ia pese I wa whaia le loto, e whaia I le atua, ai le o tangata. Mai. Le ipu vai lea. Pa mai Yesu. E o se ipu vai e te avatua I lo uingoa. Wei. Ea Yesu. E o se ipu vai e te avatu I lo uingoa. Mai. E ke avaku le mea I le ingoa Yesu. Fa mai la tuspa ia. La ke avakua la ke intasiva. Ue fai al mele una loa lofa I le atua. Fa mai la tuspa ia. E le ma maua sona taubi. Come on. Selmanga ia. Ia. Na leo e malama. We malama ne. Menga le fai inga lalang. Menga le fai ina tele tangata. Tele tangata pa u. Tele tangata wa pa u wa fai langa lo fa ti nga pe langa pa io le tua yaso uma. Fai no langa sala. Aisa. E le o malama lama le tele tangata le tala le upule le fa ola ina o langa. Le fa ola ina o langa. Me fa kula kala so se me ke faia. Ke faia mo Yesu. A la unga sa o la unga ngai fai ke la unga di ia ele e se ana mo wa taui na te fai ele tu anta upuna Yesu e te fai lo wingo mai so se mete avatua I lo wingo vai e maua lo na tau se le manga ia pese la ia pese caro le pese ia halu mafu fawe la ke pese le halu mafu fawe ia vi ia ele tu ai foi uma luenga fufuru pai fufuru ipu o você ka fia furu ipu que me mama ia mai ka ngoi fa ma kai fufuru mo ai e tele fufuru na ipu mo le stanga te fufuru mo ai e te faia le mena mo le atua mai e manguia me fa que lon fai so al me tu pus mai a que aveli meni fa no me fa la tala le ai kaungi pela na kokola isa langa fangi ai fai ngel kokola isa pola kuka volele ka mo fai me ai ka mo fai le atua mai ka kalu le atua ya manga ia le e ko fokula tanga tolo wa inga la kukala seki ale me mo ia langa pen fa ku
telo tangata e va ai me ke kele fo ka kalo la ia mo nga pongi mo ka kalo so le fai majus pa ia so se mea yes mai ho lo wa kuile fa lo le lo mai ka kalo kele lo ai ole ro so i for ka vale pum e la vea e oki ke la ole ku ka ke fai le tu se ki ale me e test ya kwa ngaka aka ko ver kale le winga vole le nga fon le liwe yesu e fa me fa kula kala se ki ame ala kuali e se ki ame ala tu e nga e ben fatu ele mala malama tangata lalang e lo malmena na o tangata we o fa pe ona tama wina le toto yesu na o tangata wa fa o la ina le nganga o tangata na malama le mbele kala ngoa kuai e makwa it's amazing le kemia ke fai ele me vi ia ele tu so se mea e ke makau fo ila yes ilo e sawa upula fai menga fa malku spa ia fa ngise na o nga kaukala asia because all your words fa malku spa ia a ole aso e fa ilo uma lava upu fa tawa uma fa tangata me fa ngai fa ke tanto ie fa upule anga matulanga fa penga langa upunga a ele fa mo lalo la ile tu ma talo ile tu fa ko esema tu la fa penga e koe o mai ma mea ngai la so fa msingo koe o e ke koe kilo ma ku ia mea ngai fai e vale le angal me nai sel ma ia po le tu ia le upuna ke mingi ola wol fa ngal wenga haleluya ia la vale tu ola halu fa ngal wenga ia e wa fu le telo fu fuanga pe fa on fa tu pisia ma u fa maltina ia I love to share the word of God. Mo for lemono. Ya bo vela mai la kokoraisa na talo ve. Ya ba seki al me ay veli lo vela ma sole ko fo kwangi. Wa seki al me ya. Hallelujah. Vi ya le tu Samoa. Ai tatu le upole tu ma tatu lo le fina ngalo le tu fa metus pa ia. Olana upu. E fa sa loto ai oi. Ma sa o loko akiri ai lava e ke fia pena foi atu e ma lo ale me moni bena foi atu ya oe e alu me fau e tangate ala tu upu matala ma le poko fa lalang le fati sa o ya e ma lo ale poto le tu ma lo ale nganga le tu e fiu kangaka foi mai o lo fo mai o e fia o tikelinga e maua mai makulanga fa pena kelo e ke oki ala nganga pai ma ia la tala Leise poto masenta mai e kaukuku malangang pa ia ole atua pa ia te oe asia ole faia onga sili lena seki ale me me nga fa mai tala tu spa fa mai le atua pe tai e leo le malosi e leo le fita but by my spirit a o lo wanganga le ve vai ai kuka la ia fa ngo la kuka ia fa amanga ia mai o kuka le ia manga ia le la fai te talo fa manguia mal kuka e ke kofo aku ia le ai ngo le steak foi le la wo manga falai so kwa seki ale me dia langa esa me ale atua e ta uana ia sa mono watu no pele ia tato fa soana nei tu la ia ko mo fu sistemi ta ia ne foi vai ia kelo ngei nana fa tu le sta tu pes fa le nganga ia ona o tulanga na la tolitio e mamao le mema te no foi ia o tele lo fufuanga nei masina mai tau nei masina o le ale ai sta tolitio a pes fa le nganga o no masin fo na sa ni to fu ma u matina ia wa fo le vala udia konseti na fa ia wai ia o ne ngalo ia te oe te talo mai na o mia lava ma ua na o te talo fa manuia le tu ia te o to umala vala fa se talo ne tula fa umal tatu por kalama ia lava le tua Hallelujah Lord vi ia lava o e tama ma walunga lava lo vi inga na ngona la fo le ngalo oli mal fie la upu wa fa peona fola fo ma to lo e moni lava wa fionga le tua ma to lo le malosi e lo fita o lo wanganga pa ia le tua tama wa la wa tu lo fio ia tu lo ina pe lo nu le tua e lo wanganga pa ia na i fa peona ai ina pe se nganga wa lava lo malo na feta le tua Silion olio angelo langi stangata to tasi e fa peona salmo tama fa mangalo lo nu fa mangalo matou ono matou lava se fa na tumulanga masei fa mangalo matou telo taimi matou se ai ona ole tino lava
ono le mātou wa ai wale whaalengang au whaale tino a mātou me whai, ono le whaolaina o mātou tangata le atua, te leo teimi, wala au lau fio, ia whamanuia lau nuu le atua, whamanuia i mātou uma, whamanuia i lātou fufuanga, o ngaluenga o whenga iai, whamanuia mai whai a te au te mao, la wadu whai ngaluenga, whaftai mo mea ai we whawai, whaftai i lau tau singa i le aso ma le aso, ta mai manatua lava o mātou a inga uma lava o wō mai masani, ma si o mātou a le utuwaa mai o lau nuu le atua, so se tasi o lau mawai mai, ta mawala au lau fio, ia apa tu o au alofa, o e lava o ta mai tumu le leima le alofa. E foi teime te whaatanga i mea tutupu o na o lau flofina ngalo ia o awina tangata, ia o hai masasa tangata ina ia i loa atu o lau soifua o e le atua, ta maa whaftailo whamaoni malu le lei, ia lava o e tama, whaftaia Yesu ke riso lo mātu wali i malu mātu whaola, ana lese anoa ia, lo walo lea, ele maua i mātou le whaolatanga, ele whaola ina foi o mātu tangata, whaftai le whaolatanga na saunia, whaftai anganga pa ia al mātou, te sosoan sili, to e whamanatu mwha i loha i mātou mea umalama na whaalongo ai i lo mātou tama, whaftai tele, whafoi le vi inga, ma le whane e tanga ia te oele atua le neitula, e hala ia Yesu lo mātou wali i ma le mātou whaola. Amen. Ma amen. Ja. Vi ia le atua. God bless. Whaftai tele lava mautou umalama pena whai atu. Whai ana tango to e viu. Ja, mai tango share atu. O le share, o le mena alina maua fo e tangata umalama nila langi. Lo tango e omi le patana, mai tango share atu. E tala nofo yo a inga mai tango share atu. Asia, ona o le upu moni ale atua e whaasa o loto ai oe. Mai lava tuspa ia o le upu moni e whaasa o loto ai oe. Masa o loto a tili ai lama. Ia, whamanuia le atua ia te o tau umalama, soifua mai manuia o taukatea tukua onga la o tau au auna. God bless. Soifua mai manuia.